Loron di'ak, loron kmanek ba maluk karik-na'in sira ne'ebé namkari iha Timor-Leste no mós diáspora ne'ebé oras ne'e akompaña hela programa live streaming Ajénsia Tatoli IP. Hamutuk fali ho ha'u Agapito dos Santos iha programa entrevista eskluziva. Entrevista eskluziva ba edisaun ohin ita sei ko'alia kona-ba atendimentu emerjénsia no asegura ema nia vida. Tanba ne'e atu hatene lala'ok kona-ba asuntu atendimentu emerjénsia no asegura ema nia vida, servisu bombeirus importante atu fó protesaun ba ema no mós ba ema nia rikusoin sira. Tanba ne'e atu esplika kona-ba asuntu ne'e daudaun ne'e marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli Farol Dili, Diretór Nasionál Bombeirus Timor-Leste, Señór Aníbal Paulo de Oliveira Maia. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak. Hanesan ita hatene katak bombeirus harii kedas hahú iha Novembru tinan 1999, hafoin Timor-Leste hetan ninia independénsia iha momentu ne'ebá. Bombeirus mai ho nia servisu importante ida maka atu fó protesaun, no mós fó atendimentu di'ak liután ba ema, no mós ema nia rikusoin sira, liga ho dezastre naturál, no mós inséndiu sira. Tanba ne'e, komandante bele esplika uitoan kona-ba dezenvolvimentu instituisaun bombeirus nian, hahú iha tempu ne'ebá to'o oras ne'e, to'o 2024, no? Obrigadu ba oportunidade, ba telespetadór sira. Primeiru, dezenvolvimentu instituisaun nasionál to'o ohin loron. Kauza husi primeira governasaun to'o nonu governu, instituisaun bombeirus iha mudansa lubuk ida maka hanesan rekursus umanus, ekipamentus, materiais no viaturas. Hodi hasoru dezastre no kalamidade ne'ebé ke akontese iha ita-nia territóriu. Ko'alia kona-ba dezenvolvimentu bombeirus, bainhira bele konta istória uitoan kona-ba ezisténsia bombeirus tanba ha'u hatene katak komandante mós hanesan ema ne'ebé servisu iha instituisaun bombeirus ho tempu ne'ebé kleur. Komandante bele esplika uitoan istória kona-ba momentu ezisténsia bombeirus mai to'o ohin loron. Saida dezafiu no susesu saida maka ita hetan hahú iha momentu ne'ebá? Quer dizer, servisu bombeirus nian tempu ne'ebá kuandu hahú iha prevensaun, primeiru prevensaun ba xamada sira ne'ebé mai husi komunidade ligadu ho situasaun emerjénsia, hanesan kalamidade públika, no inséndius i seluk-seluk tan, no salva vida iha ne'ebé ema ne'ebé ke bout tasi iha inundasaun ne'ebé ke akontese. Momentu bombeirus eziste iha momentu ne'ebá, ema na'in hira maka hahú servisu? Mais ou menus timoroan hira maka servisu ona iha instituisaun bombeirus ne'e? Antes estabelese instituisaun bombeirus ne'e karik iha mós apoiu internasionál sira ne'ebé iha hanoin di'ak atu harii instituisaun bombeirus ne'e? Quer dizer, instituisaun bombeirus harii iha 1999, iha setembru. Ne'e husi ita-nia parseiru sira husi Missão da Paz, mai husi Portugal. Missão da Paz ne'ebé ke envolve iha misaun umanitária UN, ne'ebé ke mai servisu iha Timor-Leste, hanesan apoius umanitárius ne'ebé ke iha 99 akontese trajédia, distúrbiu iha ita-nia rai-laran. I entaun, maluk bombeirus portugueses sira ne'ebé ke mai ho misaun UN nian, servisu hanesan bombeirus, i depois sira harii korpu tolu ne'ebé ke iha Dili, ho Aileu, ho Baucau. I nune'e iha tempu ne'ebá sira harii korpu tolu. Entaun korpu tolu ne'e kompostu husi ema, korpu tolu ne'e kompostu husi pelotaun tolu. I nune'e entrega ba governu, i governu to'o ohin loron husi primeiru governu mai to'o agora, ita kria tan, estabelese tan korpu ne'ebé ke iha territóriu tomak agora iha hotu ona. Iha munisípiu sira agora daudaun estabelese hotu ona. Estabelese hotu ona. Momentu korpu tolu ne'ebé estabelese iha hanesan iha Aileu, iha Dili no mós ida tan ne'e. Oinsá ho situasaun rekursus umanus ne'ebé uitoan, oinsá atu bele atende nesesidades ne'ebé públiku sira presiza bainhira mosu dezastre naturál ne'ebé boot iha ita-nia rain? Iha tempu ne'ebá ita ho korpu tolu de'it, entaun ho sira-nia limitasaun de rekursus umanus i ekipamentus atu responde ba situasaun de emerjénsia, ne'ebé ke sira husik hela viaturas ne'ebé ke lijeirus ou viaturas tátikus i viaturas de inséndius. Nune'e iha tempu ne'ebá ita-nia populasaun maioria sei iha Timor Osidentál, minoria mak iha ne'e, risku dezastre ladún boot, entaun ita bombeiru só apoia situasaun ne'ebé ke trajédias ne'ebé ke ita-nia maun-alin sira milísia halo, i sira husik hela, ita fó apoiu umanitáriu ba ema sira ne'ebé ke fila fali mai, i apoiu mós ba umanitáriu, i liga mós husi prevensaun kontra inséndius i salvamentus ne'ebé ke risku kona-ba dezastre ahi han. Ahi han uma i ema salva ema nia vida i halo transportasaun pré-ospitalares ba maluk ne'ebé ke hetan moras. Iha momentu ne'ebá ita bele dehan situasaun ida difisil, ita foin hamriik hanesan nasaun ida, depois Korpu Bombeirus mós mosu ho nia rekursu, limitasaun rekursu no ekipamentus. Bainhira ita-boot sira fó atendimentu hanesan inséndiu, restus ahi han sira-ne'e, ho rekursus umanus no ekipamentus ne'ebé uitoan ne'e, ita-boot sira kolokasaun servisu ne'e oinsá? Bombeirus ninia formasaun ho ninia profisionalizmu profisionál i ninia kolokasaun ne'e la kobre hotu, maibé nia konsege uitoan mós ne'e rezolve situasaun ida-ne'e, i dala ruma iha intervensaun mós hosi ita-nia komunidade sira fó apoiu. Komandante envolve iha bombeirus ne'e iha sá tinan? Ha'u envolve bombeirus ne'e iha 2006. 2006, signifika katak tinan hira liu, depois maka bainhira envolve iha bombeirus hahú 2026, 2006 to'o oras ne'e. 2006 hodi sa'e mai ne'e, depois de ita-boot envolve iha bombeirus ne'e, oinsá situasaun iha bombeirus ne'e? Kona-ba dezenvolvimentu rekursus umanus, no mós dezenvolvimentu institusionál ne'e. I depois de ami hetan ona rekrutamentu, i ami mós tuir ona formasaun bombeirus, i ami envolve ona iha bombeirus, entaun ami iha pensamentu, planus ba governu, i governu mós estabelese tan korpu ida iha Maliana, i korpu ida iha, ba dada korpu ida iha Suai, i depois estabelese tan korpu ida iha Viqueque, estabelese tan korpu ida iha Lautém, i Oekusi, i nune'e to'o ikus ami kompleta tan korpu ne'ebé ke hanesan seidauk iha, foin mak estabelese 2003 ba 2024, 2023 ba 24, Manatuto ho Likisá ho Ermera. Signifika oras ne'e konklui hotu ona ka munisípiu sira-ne'e? Agora, estabelesimentu bombeirus sira-ne'e hotu ona? Agora, estabelesimentu korpu bombeirus iha munisípiu hotu-hotu eziste, ho ninia ekipamentus i ninia rekursus umanu, kada munisípiu ida kompostu husi pelotaun ida i balu husi 30 pessoas mai kraik. Komandante, ko'alia kona-ba 2006, ita-boot partisipa iha instituisaun bombeirus, hanesan bombeirus ninia servisu ida maka atu fó atendimentu no mós ba ema nia vida, no mós dezastre sira. Treinamentu saida maka, treinamentu prinsipál saida maka bombeirus hetan bainhira pesoál ida atu envolve iha instituisaun bombeirus? Quer dizer, bombeirus ida para atu envolve iha bombeirus ne'e tenke liu husi rekrutamentu ida. Entaun, husi rekrutamentu ne'e, ninia saida mak nia presiza. Nia tenke liu husi provas orais, eskritas. I depois nia prepara ninia fízika, atestadu médiku. I depois nia tenke iha ninia, nia tenke iha nia komportamentu di'ak, i bele tuir formasaun de kontinuasaun, i ninia koñesimentu edukasaun mínimu é pré-sekundária, ho mínimu pré-sekundária. Iha instituisaun bombeirus ne'e iha diresaun hira? Diresaun hira maka eziste hodi funsiona instituisaun bombeirus ne'e hodi fó atendimentu ba ita-nia populasaun sira bainhira sira presiza atendimentu? Quer dizer, Diresaun Nasionál de Bombeiros, nia iha ninia Korpu de Bombeiros ne'e iha destakadu iha 13 distritus hotu. I entaun, ninia rekursus, ninia órgaun sira-ne'e mak iha kada munisípiu ida-idak. Entaun, Diresaun Nasionál Bombeiru ne'e prontu para asegura nia hanesan sentrál. Oinsá nivel koordenasaun, orientasaun i orienta korpus hotu-hotu bele em funcionamento, liga ba prevensaun kontra inséndiu i salvamentus emerjensiais iha territóriu tomak. Ida-ne'e mak ninia bombeirus ne'e Diresaun Nasionál, iha ninia Korpu Bombeirus iha três distritus. Estabelese hotu ona. Estabelese hotu ona. Além de Korpu Bombeirus ne'ebé estabelese iha munisípiu, karik iha mós diresaun ne'ebé espesífiku atu fó atendimentu ba apoiu emerjénsia sira bainhira komunidade sira hetan afeta husi dezastre ne'e? Bainhira sira hetan, karik iha mós diresaun balun ne'ebé fó apoiu sosiál bainhira komunidade sira hetan situasaun ne'ebé difisil. Quer dizer, bombeirus iha Autoridade da Protesaun Sivíl nian, ou seja, Sekretariadu Estadu da Protesaun Sivíl i Ministériu do Interiór nian, ninia papél, ne'e. Agora, iha bombeirus iha diresaun ida. Agora, iha Autoridade de Protesaun Sivíl, mai bombeirus, iha mós diresaun seluk para halo atendimentu ba dezastre akontesidas. Agora, bombeirus nia papél, nia halo prevensaun i nia halo intervensaun diretu ba situasoens de kalamidade ne'ebé akontesidas. Povu sira hetan asidentes ou dezastres, ou ai-han uma, nia intervensaun bombeirus ninian. Entaun, depois de intervensaun, iha apoiu respostas husi diresaun dezastre ninian. Ida-idak hala'o nia servisu. Ida-idak hala'o nia servisu. Ko'alia kona-ba servisu regulár bombeirus nian, Diretór Nasionál bele esplika ho detalle bombeirus ninia servisu regulár loroloron ne'e saida? Além de sira fó atendimentu ba ema ne'ebé hetan dezastre, karik iha mós servisu regulár seluk ne'ebé bombeirus halo loroloron? Quer dizer, bombeirus ninia servisu regulár maka nia halo loroloron, nia prevensaun kontra inséndius, i nia iha formasaun, i nia oinsá nia bele prepara nia ekipamentus, oinsá para nia bele responde komunidade sira-nia situasaun ne'ebé ke sira presiza. Ko'alia kona-ba inséndiu, komandante bele esplika uitoan, inséndiu hanesan dezastre ida ne'ebé risku. Ita haree kona-ba situasaun ka akontesimentu balun ne'ebé iha Dili laran. Inséndiu, mais ou menus to'o, tuir dadus ita-boot sira-ne'e, to'o oras ne'e mais ou menus ita-boot sira atende kazu inséndiu ahi-han ka han uma ka han fatin ka edifísiu ka buat seluk ne'e, mais ou menus to'o oras ne'e ita-boot sira atende ona kazu hira liga ho inséndiu ne'e? Quer dizer, inséndiu normalmente iha ne'e ami rejista ho totalidade de Portantu, tuir dadus estatístika jerál bombeirus ninian mak ami rejista. Iha 2023 rejista ona insidente ahi-han ho totál 397 kazus. Kazu asidentes iha 88. Chamadas emerjénsia ho totál apoiu ba komunidade ho totál 250. I totál iha territóriu tomak 6.759, ne'e iha tinan ida nia laran. Ne'e ba atendimentu bombeirus. Atendimentu bombeirus ne'e. Ko'alia kona-ba inséndiu ahi-han ne'e, ne'e ahi-han uma de'it ka, bainhira ahi-han uma maka komunidade sira telefone ba diresaun bombeirus hodi fó atendimentu ka, ou bainhira ahi han rai sira-ne'e mós bombeirus halo mós atendimentu kona-ba asuntu sira hanesan ne'e. Quer dizer, liga ba ahi han rai ne'e inséndius florestais. Entaun, ida-ne'e kuandu iha xamadas husi komunidade, iha bombeiru sira halo atendimentu ba ida-ne'e. Sempre, kualkér ahi ke akontese iha territóriu, bombeirus marka nia prezensa para atu kombate inséndiu ida-ne'e. Ko'alia kona-ba kazu ahi han uma ka han rai. Bainhira ita-boot sira fó atendimentu ba komunidade sira, bainhira sira hetan dezastre. Sá dezafiu maka bombeirus hetan, liuliu pesoál sira ne'ebé destaka ba akontesimentu hodi fó atendimentu ba populasaun sira. Sá dezafiu mak sira enfrenta iha terrenu? Quer dizer, normalmente bombeirus enfrenta situações de incêndios ruma akontese, ne'e sira hanesan profisionalizmu sira-nian, sira tenke enfrenta duni situasaun ne'e, além de ho rekursus limitadu, além de seguransa pesoál limitadu, i rekursus de viatura limitadu, maibé sira-nia servisu, sira sempre halo atendimentu nafatin to'o hotu, i ida-ne'e mak sai hanesan dezafiu ba ami. Dala ruma dezafiu, quer dizer, teknikamente operasionál, ami dezafiu ami-nian maka dala ruma bee la to'o, kuandu hasoru inséndiu sira-ne'e, ami dala ruma inséndiu grave, ami-nia bee la to'o, i dala ruma inséndiu boot liu, ami tenke aumenta tan rekursus bombeirus ne'e hodi bele enfrenta situasoens ahi boot sira-ne'e. Hanesan ahi han industriais, loja boboot sira-ne'e, ne'e quer dizer ke sasán ne'ebé ke fasil ba ahi han, entaun sira tenke halo intervensaun ho bee mak barak. Além de bee karik iha mós ekipamentu seluk. Tanba ita haree situasaun modernu, la'ós de'it bombeirus bá servisu, garante de'it sira-nia fíziku, maibé tenke iha ekipamentus ne'ebé adekuadu hodi suporta sira bainhira sira fó atendimentu ba inséndiu boboot sira-ne'e. Quer dizer ke primeiru, ne'ebé ke sira enfrenta ba ahi, quer dizer ke sira tenke iha duni seguransa individuál. Proteje uluk sira-nia an, mak sira bele hala'o sira-nia misaun de kombate kontra inséndiu ne'e. Entaun, saida mak ekipamentu sira uza? Ekipamentu mak hanesan fatuk Nomex ne'ebé ke kontra inséndiu ne'e, apropriadu para inséndiu, para ahi labele han sira-nia isin, proteje manas, i sira bele tama ba ahi laran. Entaun, ida-ne'e mak bele ser protejidu, entaun sira bele hasoru ahi ne'e, i sira bele kombate. Porque ahi tenke liuhusi formasaun adekuadu, maka iha koñesimentu, maka bele kombate. Kualkér ema labele halo, porque ita hasoru ahi ida ho ninia grau manas tebetebes, 200 graus, 300 graus, 300, 400 graus, to'o bele to'o 600 graus. 600 graus ita besik de'it, 10 metros la besik ida. Ahi boot demais hanesan ne'e, husi 200 graus ba leten, ne'e husi 10 metros ita la besik, 20 metros ita la besik. Entaun, ita-nia, ami-nia pesoál sira-ne'e, bombeirus, tenke ekipadu. Ekipadu ho ninia ekipamentu ne'ebé ke adekuadu hanesan ninia fatuk Nomex ne'e, kontra inséndiu nian duni. Apropriadu ba hasoru manas duni. I depois iha laran oksijéniu la iha, ninia pesoál tenke uza ho anin kedas. Anin ne'e ar de komprimidu. Oksijéniu, ne'e para sira bele uza iha ne'ebá sirkulasaun ahi oksijéniu la iha ona. Entaun ita tenke uza ita-nia ahi rasik. Entaun ida-ne'e mak konsege ita bele kombate ahi. Porque kombate ahi ho eskala boot hanesan ne'e, la kualkér ema bá de'it nia bele tama. Ida-ne'e perigu. Entaun, sira tenke liuhusi formasaun ida ke duru, ne'e mak hanesan bombeiru sira ohin loron sai hanesan profisionalizmu, sira enfrenta situasaun ida-ne'e. Além de ita-nia ekipamentu razoavelmente la to'o, maibé ita konsege kombate ona hanesan ohin, númeru ne'ebé, númeru ne'ebé ke inséndiu totál iha Timor-Leste ne'e, iha tinan ida liubá ne'e hamutuk 397 kazus. I ho sira seluk-seluk apoiu emerjénsia sira seluk. Dezastre naturais, apoiu komunidade, ai-monu taka dalan. Hanesan ai taka dalan. Ida-ne'e mós faz parte do papél, ne'e mak sai hamutuk 250 kazus. I ho totál iha territóriu tomak kada munisípiu ida ho ninia kazu hanesan, ami rejista 6.759. Iha tinan 2023 mai 2024. Ita haree ba ita-nia dezenvolvimentu nasaun nian mós komesa la'o ba oin no edifísiu boboot ne'ebé ho andár lubuk ida. Dala ruma akontese inséndiu, maibé bombeirus ho nia ekipamentus ne'ebé atu atende situasaun ne'ebé ho andar boboot sira-ne'e, oinsá preparasaun bombeirus nian? Karik oras ne'e bombeirus iha ona ekipamentus ne'ebé adekuadu atu nune'e bainhira ahi han ruma iha andar 10, 20, bombeirus bele fó atendimentu di'ak? Normalmente, depois de ami la iha ekipamentu adekuadu ba ida-ne'e, ne'e hanesan auto-eskada. Depois de iha governu tuirmai, iha sétimu governu, mai oitavu governu, mai to'o nonu governu, agora iha nonu governu ami iha ona auto-eskada ida, ke nia ho nia kapasidade, ninia naruk 31 metros. Agora ho ida fali, ida ho 21 metros, ida ho 35 metros. Ida-ne'e mak ami atu bele responde situasoens ne'ebé ke hanesan ohin ita mensiona kona-ba Timor laran ne'e agora komesa iha andares, andares, andares. Entaun, presiza atu kombate ba andar leten tenke auto-eskada maka lori pesoál sira sa'e ba leten hodi kombate inséndiu iha andares sira-ne'e. Hodi bele halo respostas ba ida-ne'e. Karik sufisiente ona? La sufisiente. Ne'e quer dizer que primeiru ita foin iha rua. La hanesan mós ita-nia nasaun sira seluk iha to'o, ita bele konta de'it atus. Mais ou menos andar 10 sira-ne'e presiza auto-eskada ida ne'ebé ho ninia metru hira ba mak bele responde andar sira boboot ne'e? Quer dizer que auto-eskada ne'e depende ninia metru. Se nia iha 31, 21 metros, nia hasoru andares ne'ebé ke 21 metros ninian. Se 32 andares ninian, nia hasoru 32 andar, 32 metros ninian. Se sira ne'ebé bá ona 100 metros, 200 metros, oinsá bombeirus nia atendimentu bainhira ahi han iha andar 10 ba leten sira-ne'e? Karik uza de'it situasaun ida hanesan manuál ita bele. Quer dizer, bombeirus ne'e teknikamente atu responde la'ós iha auto-eskada la iha mak ita labele halo servisu, iha mak ita bele halo servisu. La iha, desde uluk kedas, bombeirus iha nia formasaun manuál, nia bele buka meius halo nusá para nia kombate ahi ne'ebé ke andar leten. Ne'ebé ke ho eskala ne'ebé ke tuir rekursu ne'ebé ke ita iha. Mas kuandu ho eskala boot, presiza ita mós aumenta ita-nia rekursus. Durante ne'e karik instituisaun bombeirus fó ona atendimentu ba kazu inséndiu sira-ne'e iha uma andar sira ne'ebé ho metru, ezemplu, metru 50, metru 100 ba leten sira-ne'e? Quer dizer, ita Timor, ita seidauk iha andares ida ke naruk. Ami iha planu hola, iha planu husi governu ne'ebé ke liu tiha ona, ninia programa hodi hola auto-eskada para atendimentu andar mak naruk liu iha ita Timor ne'e maka iha edifísiu finansas ninian. Entaun ida-ne'e para ami preparasaun atu oinsá se karik akontese inséndiu ruma iha ne'ebá, ami bele halo intervensaun ba ida-ne'ebá. Mas agora iha, normalmente iha sidade laran, ita-nia andares mak to'o tolu, haat to'o lima, to'o neen. Entaun ida-ne'e ita bele responde hela ida-ne'e situasaun ida-ne'e. Sei bele responde. Sei bele responde. Oinsá ho ekipamentu hanesan transporte? Karik kareta ne'ebé atu tula hanesan bee bainhira mosu inséndiu ruma. Kareta ne'ebé tula bee ne'e karik nia sufisiente ou kapasidade kareta ne'e presiza boot liután ka hanesan agora ne'e sufisiente ona ba bombeirus atu halo servisu? Ha'u-nia hanoin iha kapitál Dili seidauk sufisiente, ita sei iha mínimu liu. Presiza aumenta kapasidade de tankes ne'ebé ke atu fornese bee ba karretas de kombate inséndiu. Portantu, ida-ne'e mak ita sei mínimu liu, presiza aumenta tan kapasidade, ita presiza tan viaturas. Porque ita kuandu hasoru inséndiu, inséndiu ida grave, ho eskala ida boot, nia presiza bee barak. Nia presiza bee barak, se ahi ne'e maka han indústria ida, nia presiza kapasidade tonelada hira. Ita tenke tetu ho ita-nia viaturas ne'ebé ke ita iha. Se ita iha, ita-nia viaturas de inséndiu iha kapitál ne'e mak nia estasiona hela agora daudaun para atu responde situasaun inséndiu ne'e, nia ho 40 mil ou nia 60 mil, se iha ahi ruma akontese, ahi ne'e presiza 20 mil litros, ita bele kombate. Presiza 30 mil litru, ita bele kombate. 50 mil ba. Ne'e liu husi kapasidade ida-ne'e, ita presiza bee tenke apoiu lalais, se lae ahi ita la konsege hamate. Tanba ahi ida mak nia presiza ho 60 mil toneladas, ne'e ita mate ona. Ne'e tenke iha kareta, bee tenke fornese. Se ita iha koneksaun, ita husu mós ba kompañia sira ne'ebé ke privadu mós tenke halo fornesimentu bee ba ita para bele kombate lalais ahi ne'e. Se lae ahi ne'e, nia aumenta, ita-nia bee la to'o, nia aumenta, nia alarga, nia han dait ba dait. Ida-ne'e maka problema. Durante ne'e akontese ka lae, bainhira kazu inséndiu ruma, ahi han buat ruma, maibé bombeirus nia kapasidade bee la to'o atu responde. No komunidade nia uma la konsege salva. Akontese ka lae? Quer dizer, sobre ahi han uma salva ou la salva, depende xamadas. Xamadas, se ahi han uma ida, xamadas tenke lalais ba iha bombeirus, para bombeirus nia saídas ne'e sai ona mai iha lokál akontesidas. Entaun nia tenke sai, nia labele tarde husi telefone tama, nia labele liu husi 5 minutos, nia másimu ba 5 minutos ita sai, nia telefone, minutu hira nia sai kedas ona. Viatura bombeirus preparadu, sira pesoál sira sirene lian dehan ahi han, sira iha kareta laran treinadu. Sira-nia formasaun rapidamente preparadu, ekipadu para atu responde. Sira tama kareta, sira sai husi lokál, husi sira-nia kuartél, ba lokál akontesimentu, labele liu husi 10 minutos. Se liu husi 10 minutos, porque ita sei iha problema tráfiku iha dalan, ita sei iha impedimentu boot iha ne'ebá, ita sei dezvia kareta sira ne'ebé ke seidauk fó fatin atu. Fó fatin, la hatene regras, ida-ne'e ami-nia kendala iha terrenu mak ida-ne'e. I ida-ne'e maka atraza bombeiru sira-nia atendimentu rápidu ne'e sempre iha tráfiku. Entaun, kuandu sira to'o iha ne'ebá, se 10 minutos, ahi ne'e, ahi han ona uma ida mak ne'e. 10 minutos uma ida. Se 20 minutos, uma boot ida ona. Entaun, kuandu akontese ona ahi han iha fatin ida-ne'e, dala ruma ita-nia komunidade dehan katak bombeirus mai mós la salva ami-nia uma. Mas ita-boot nia uma ahi han tiha ona. Atu dai tanba uma sorin, bombeirus mai para tiru kruza de'it para ahi labele la'o. Entaun hamate fila fali mai klaran. Serka ahi, hamate ahi para labele dai tan. Entaun ida-ne'e maka bombeirus halo. Dala ruma, maluk sira-ne'e la nunka salva. I la salva tanba dala ruma sira tarde, liu husi 10 minutos sira-nia informasaun. I dala ruma inséndiu ne'e la'o tiha ona 20 minutos, ne'e nia boot ona. Ita tenke presiza bee barak para kombate nia. Se nia ahi han la liu husi 10 minutos, bombeirus to'o kedas ne'e, ita garante dehan nia mate. Mas kuandu ita tarde husi ida-ne'e, ahi komesa boot ona, entaun ita tenke aumenta bee barak para trava inséndiu ne'e. Depois de kuandu ahi boot, ita-nia armada sira-ne'e, kuandu bee hotu ahi la mate, iha problema ida mak bombeiru sei bá foti abastesimentu de bee ne'e iha Fomento Comoro, Comoro nian ne'ebá. Entaun iha ida-ne'e, kada viatura bá foti bee ne'e nia han 40 minutos ida volta. Nia bá ne'e sei abastese, nia sei fila fali. Dala ruma tarde ne'e, ahi balu ke ami la konsege. Alarga, alarga tanba uma. Ita to'o mai ahi moos tiha ona, entaun ita tenke intervensaun. Ne'e maka presiza aumenta tan kapasidade de tanke de água para apoiu ba kareta viaturas de inséndius ne'ebé para hodi kombate permanente to'o ahi ne'e mate. Oras ne'e ita iha kapasidade tanke de água ne'e, ida ba bee ne'e, mais ou menus iha kapasidade hira? Hira ona? Iha Dili ou? Iha Dili, iha Dili. Iha Dili, iha ne'e, ita iha de'it, ita la iha kareta barak. Ita iha Dili iha de'it 10.000 litros ne'e ne'e, rua. Ida, não, ida 10.000, ida 8.000. I restu sira-ne'e mesak kareta prontu sokorru médiu sira-ne'e. Médiu ne'e quer dizer que nia bee la to'o 5.000. Iha 4.000, iha 5.000, ami ho totál kuaze ke iha kuartél sira kareta estasiona hela ne'e, nia la kapasidade la liu 40.000. La to'o 40.000. La to'o 40.000. Iha Caicoli ou iha mós Caicoli ho Malinamo? Comoro, Caicoli ho Malinamo. Ida Malinamo. Malinamo. Oinsá ho munisípiu sira? Quer dizer, liga ba munisípiu sira, ita haree ba riskus de inséndiu ne'e menus. sira-nia akontesimentu inséndiu mai de vez em quando. Bele tinan ida dala rua tolu, ou bele la iha, ou bele ne'e. Entaun iha ne'ebá iha kapasidade tanke ne'e kada korpu ida iha, sira iha 10.000 litros, kareta lijeirus ne'e rua. La iha, balu iha 16.000, balu iha 4.000, para hodi hein, hodi bele responde sirkulasaun sira-ne'e iha área munisípiu laran de'it. Iha Dili mais ou menus ita presiza tan tanke ho nia kareta ne'ebé, kareta tanke ka, iha Dili mais ou menus ita presiza tan hira bazeia ba ita-nia situasaun no akontesimentu sira ne'ebé iha ne'e? Em princípio, agora daudaun ita presiza tebes, presiza, ita presiza kada korpu ida nia tenke iha nia tanke ne'e to'o neen. To'o neen nia fasilidade para bele atu kombate kualkér inséndiu. Entaun iha Dili ne'e bele 12 ou? Ita bele husu 12, presiza tan kada korpu ne'e tenke iha lima lima. Entaun oras ne'e iha hira ona? Oras ne'e ami iha de'it be, iha Dili iha de'it. Ida pezadu ne'e iha 10.000 ne'e ida. I iha médiu ne'e iha 5.000 ne'e ida. Ne'e tanke apoiu de água de'it. I kombate prontu sokorru urbanu ne'e, ne'e ami iha 4.000 litros. Ne'e nia lijeiru, nia ho ninia bee uitoan de'it 4.000 litros. Para nia sai, nia halo kombate rapidamente ba inséndiu sira ne'ebé ke akontese. Agora iha dala ruma ida urbanu ne'e iha balu 2.000 litros de'it. Balu iha 1.000 e tal litros de'it. Tanba viaturas lijeirus sira-ne'e para halo intervensaun rápida ba situasaun akontesida inséndiu, sira to'o uluk, sira kombate, i depois auto tanke pezadu ne'e halo segunda intervensaun. Ida-ne'e mak bele kombate ahi ne'e. Kuandu sira na'in-tolu halo rutinamente, ne'ebé mak bee hotu ba abastese daudauk ona, ida-ne'e kombate daudauk. Depois ida-ne'e sai fali ba kombate, ida-ne'e mai fali. Maibé ida-ne'e maka presiza aumenta tan kapasidade tanke. Bainhira akontese inséndiu ruma, númeru ida ne'ebé maka presiza komunidade sira atu kontaktu? Dala ruma komunidade sira ladún hatene númeru ka, sira ladún akompaña situasaun, dala ruma telefone tarde, afeta mós ba uma ne'e ahi han. Karik komandante bele fó sai klaru númeru ka, ema sé mak sira bele kontaktu nune'e bainhira sira hetan dezastre ruma sira kontaktu diretamente ho lais no fasil liu. Ha'u hanoin, kona-ba kontaktus imediatu, rapidamente, iha ami-nia Facebook, liga ba Autoridade Protesaun Sivíl nian, publika hela, bele tama iha ida-ne'e, iha númeru telefone iha kompletu hotu para bele halo komunikasaun rapidamente. Hanesan, baibain akontese kazu inséndiu ruma, mais ou menus pesoál hira maka durante ne'e Korpu Bombeirus koloka ba terrenu hodi atende kazu ida, kazu hanesan kazu inséndiu ne'e? Quer dizer, ita-nia pesoál ne'e limitadu, kada seksaun. Kada inséndiu ida seksaun. Primeira seksaun intervén i depois, kazu grave, iha tan segunda intervensaun ba tan, i bele to'o terseira intervensaun ba tan. Sira ho servisu ho sira-nia esperiénsia la, sira-nia atendimentu la hanesan, por ezemplu, hanesan sira ne'ebé kazu ida akontese, sira sesaun primeiru ba, depois segundu, terseiru, sira-nia atendimentu ne'e iha diferensa ka oinsá? Ne'e mak ita koloka sira parte ida ba uluk, depois ida tuir. Quer dizer, iha primeira intervensaun ne'e nia ho viatura lijeiru. Prontu sokorru lijeiru. Prontu sokorru lijeiru ne'e viaturas ne'ebé ke kmaan, i bele rapidamente ki'ik, nia bele to'o uluk fatin, porque ita sai ho tanke boot ne'e. Dala ruma nia ita halai velosidade. Nia ho pezu nia sempre neineik. Nia agora ki'ik rapidamente nia ba, prontu sokorru lijeiru nia to'o, nia kombate daudauk ona. Depois, nia liga, nia haree dehan ahi ne'e maka'as liu, ida médiu mós sai tuir tan. Prontu sokorru médiu, nia ho 5.000 litros. Balu iha 4.000 litros. Iha mós prontu sokorru urbanu, viatura sira-ne'e. Ne'e para hasoru be ahi sira ne'ebé ke maka'as ninian. Depois sira kombate, bainhira bee atu hotu, auto tanke ne'e ba neineik mós nia to'o tiha ona. Nia to'o nia halo fornesimentu ba sira hotu kedas. Sira kontinuasaun halo kombate. I depois tenke, komandante tenke halo jestaun. Ida ba foti daudauk bee ona, ou se ahi iha Kuluhun, liga ba ida Comoro mai daudauk ona segunda intervensaun. Entaun sira to'o hotu, sira bele hamate ahi ne'e. Ne'e kuandu eskala boot. Servisu integradu. Integradu. Kualkér bombeiru la iha fronteira, sira kuandu inséndiu ne'ebé sira mai. Ita orienta de'it. Voz do komandu ne'e ida, ierarkiamente komanda, sira sai hotu kedas. Identifika kazu inséndiu ne'e grave ka la grave, ou eskala ki'ik ka eskala boot. Se eskala boot, komandante ne'e halo análize dehan ne'e eskala boot, mobiliza hotu kedas ita-nia armada sai hotu kedas. Ida-ne'e mak Pesoál bombeirus ne'ebé oras ne'e iha ne'e, sira ne'e aprende jerál ka, ou sira ne'ebé aprende kona-ba inséndiu, inséndiu de'it, bainhira akontese inséndiu, sira ne'ebé servisu iha inséndiu ne'e mak bá fó atendimentu, no sira ne'ebé iha dezastre ka, ou sira ne'e servisu bainhira akontese dezastre inséndiu ka rai-halai, sira ne'e bá hotu? Quer dizer, bombeirus ne'e profisaun maka ne'e hotu, ninia servisu mak ne'e. Servisu kontra inséndius e salvamentus emerjenciais e outros sinistros acontecidos. Kualkér ida sira iha formasaun hotu ona. Sira-nia servisu ba ahi hotu ou salvamentu i seluk-seluk tan sira kompletu hotu ona, sira hatene hotu ona. Entaun, bainhira akontese kazu sira-ne'e, sira bele iha kapasidade atu atende, ya? Sira iha kapasidade para atende. Sira-nia be formasaun é para primeira intervensaun ne'e sira tenke iha hotu kontra inséndiu. Ne'e sira hotu-hotu. Bazikamente, formasaun sira-nia servisu mak ne'e. Trabalhos de kombate kontra inséndius, ne'e sira-nia hotu kedas. I depois liga ba buska salvamentus emerjenciais, ne'e liga ba dezastres naturais, ne'ebé ke ema monu iha bee laran, ema monu iha rai-naruk, ne'e sira halo oinsá para sira bele halo buskas i bele halo evakuasaun vítima sira-ne'e mai. I depois sira halo tratamentu, halo transportasaun pré-ospitalar, bele lori ba ospitál. Mais ou menus, to'o oras ne'e, Korpu Bombeirus husi nasionál to'o munisípiu sira-ne'e, mais ou menus ema na'in hira ona maka sai ona bombeirus no husi númeru ne'ebé iha ne'e karik, oras ne'e sufisiente ona atu atende situasaun emerjénsia ka situasaun kalamidade ne'e bainhira akontese iha ita-nia nasaun? Ita-nia pesoál efetivus bombeirus iha territóriu tomak seidauk sufisiente, porque presiza ita aumenta tan rekursus. Oras ne'e ema na'in hira ona? Totál ita-nia efetivus ne'ebé ke iha. Ita-nia totál efetivus ne'ebé ke iha hamutuk 360 iha territóriu tomak. Ne'ebé ita iha balu maka iha kada kuartél iha 25, iha 35, iha 40. I ida-ne'e mak sufisientemente para atu atende situasaun sinistrus ruma akontese, hanesan inséndius i salvamentu. Iha Dili, mais ou menus ema na'in hira ona? Iha Dili ho totál agora iha kapitál Dili, totál ne'e iha pelotaun rua. Pelotaun rua. Ne'e iha Caicoli no mós iha Caicoli ho mós. Karik sei presiza tan, mais ou menus iha Dili sei, tuir planu ita-boot nian, mais ou menus durante ita-nia mandatu ne'e, iha Dili mais ou menus atu aumenta númeru hira, númeru efetivu hira tan, nune'e bele korresponde ba ita-nia situasaun? Quer dizer, ita ho planu ne'ebé ke, planu anuál ne'ebé ke ita iha programa, ami atu rekruta tan 48 pessoas, para atu reforsa tan korpu sira ne'ebé ke presiza aumenta tan efetivus. Ne'e iha Dili de'it ou iha munisípiu hotu? Iha mós postus. Ita aumenta tan postus ne'ebé ke munisípiu, i sei aumenta tan, i sei ho polítika nonu governu ne'e atu estasiona tan korpu sira iha postus administrativus. Ne'e hahú tinan ida-ne'e ka ou tinan? Hahú tinan ida-ne'e. Iha planu tinan ida-ne'e, parese ke mai ho tinan, depende ita-nia, se ita sei halo planu, ne'e? Iha planu rekrutamentu, ita hola viaturas, ita prepara kuartél, ida-ne'e iha planu governasaun nonu governu nian. Mais ou menus, oras ne'e, hanesan ohin komandante esplika katak oras ne'e ezisténsia bombeirus mós alarga ona ba iha munisípiu hotu-hotu. Mais ou menus to'o oras ne'e, iha munisípiu ida ne'ebé maka ninia númeru ne'e limitasaun, korpu ida bombeirus ne'e sei númeru ne'e sei uitoan de'it? Quer dizer, iha korpu foun ne'ebé ke ami foin destaka ne'e iha Batugade. Batugade ho, Batugade ne'e hanesan eskuadra ida. Eskuadra ida, maka nia tutela Korpu Bombeirus Maliana ne'e, Bobonaro ne'e nian. Entaun nia ne'e, nia ekipa ida mak iha ne'ebá hodi atu responde situasaun ne'ebé akontese iha ne'ebá, inséndiu, i fó atensaun ba riskus de dezastre iha liña protokolár entre Indonézia mai Timor-Leste. Ida-ne'e maka ita estabelese korpu ida ne'ebá, mas ho planu ba oin sei aumenta tan efetivus. Ne'e atu atende liña protokolu, mais ou menus atende asidente tráfiku ka, ou atende ahi-han buat ruma iha liña fronteira ka, oinsá? Ida ne'ebé iha Quer dizer, ida-ne'e ligadu liu ba atendimentu liña fronteira. Ita mós iha ona liga ba nivel koordenasaun bilaterál entre Autoridade Protesaun Sivíl ho Basarnas Indonézia. Ita foin mai iha liña de koordenasaun, oinsá iha akordu bilaterál, ita bele, karik akontese dezastre ruma iha liña fronteira, ita bele envolve hamutuk hodi responde situasaun sira-ne'e. Entaun, ida fali, bombeirus ninia atensaun ba liña protokolu, kuandu iha asidente ruma, tráfiku ou inséndiu ruma, komesa husi liña, dalan protokolu ne'e mai to'o kapitál Dili. Komandante, ita husik tiha kazu inséndiu, bombeirus mós iha nia responsabilidade boot ida maka atu atende dezastre naturál sira ne'ebé hanesan rai-halai, no mós ema asidente tráfiku, no monu iha tasi ka, monu iha rai-naruk ka. Komandante bele esplika uitoan sá servisu maka Korpu Bombeirus ida halo bainhira akontese dezastre naturál rai-halai ka iha ita-nia, iha komunidade nia leet. Saida maka sira intervensaun, saida maka bombeirus fó nune'e bele salva komunidade sira iha ne'ebá? Quer dizer, iha kuandu rai-halai, inundasaun ruma ou rai-halai, primeiru estar kuandu bombeirus nia intervensaun é salva ema, i ema nia sasán ho rikusoin, i halo protesaun para asegura i evakua ema ne'e ba fatin ne'ebé mak seguru. I depois hodi hetan resposta husi diresaun dezastre hodi halo asisténsia umanitária ba sira. Durante ne'e, hanesan bazeia ba ita-boot sira-nia esperiénsia, durante ne'e, munisípiu ida ne'ebé maka kazu dezastre naturál barak liu, nune'e bainhira akontese inundasaun, presiza mós tulun, la'ós bombeirus, apoiu husi bombeirus munisípiu de'it, maibé husu tulun mós bombeirus husi nasionál. Nune'e bele responde situasaun ne'ebé akontese munisípiu. Ne'e akontese kuandu inundasaun grave, Korpu Bombeirus munisípiu sira-nia efetivu la to'o, husi nasionál sempre halo intervensaun. Ami ekipa unidade espesiál ida husi Autoridade Protesaun Sivíl nian, ekipadu, profisionál, i para halo intervensaun ba korpu sira ne'ebé ke akontese ho dezastre maka eskala boot. Bainhira akontese dezastre ne'ebé ho eskala boot, saida mak bombeirus presiza atu uza nune'e bele salva komunidade sira, por ezemplu, hanesan iha inundasaun ne'ebé tasi sa'e ka rai mota boot ka, saida maka bombeirus presiza uza nune'e bele salva, além de salva komunidade sira, bombeirus bele salva husi situasaun sira hanesan tasi boot ka, tasi sa'e ka, mota sa'e ka, sa'e. Quer dizer, ne'e iha ekipa profisionál ba área ida-ne'e, sira iha ekipa resgate ne'e nian, sira utiliza sistema resgate oinsá para atu halo buskas ba salva ema ne'ebé ke bee laran, ne'ebé ke ema mout. Entaun sira, ami iha bombeirus iha botes, hanesan lansa ho anin, ne'e bele tama iha bee sira-ne'e. Hanesan mout iha tasi, dala ruma, se iha tasi laran liu, kondisoens ami-nian limitadu liu, ami hasoru maka bee kolan ho mota sira-ne'e, i tasi mós dala ruma ami bele ajuda para buka vítima ne'ebé ke lakon iha ne'ebá. Mas área tasi nian liuliu ba iha Polísia Marítima ho navál sira, ida-ne'e sempre ami koopera hamutuk para oinsá keta iha insidente grave ruma iha tasi, ami sempre iha liña de koordenasaun para ami bele halo servisu hamutuk. Munisípiu ida ne'ebé mak risku liu ba dezastre sira-ne'e, bainhira kada tinan, bainhira tinan-tinan udan sempre alerta, nune'e bele, bainhira akontese kazu ruma karik bombeirus hanesan firme ona atu fó atendimentu ne'e. Kazu ne'ebé maka sempre akontese iha munisípiu tolu ne'e. Ida maka Viqueque, iha Costa Sul, Same, ho Suai. Ida-ne'e maka sempre akontese kona inundasaun grave, eskala boot, entaun ami-nia husi kapitál Dili tenke halo intervensaun to'o iha ne'ebá. Komandante, kona-ba atu dezenvolve instituisaun bombeirus ne'e, ba tinan 2024. Karik instituisaun bombeirus ne'e iha ona planu atu halo saida-saida iha 2024 ne'e. Nune'e bele hadi'a kondisaun servisu no instituisaun bombeirus ne'e bele di'ak liután. Iha ona planu bazeia ba orsamentu ne'ebé ke aprovadu iha tinan ida-ne'e. Ami primeira faze mak ami-nia planu, ami aumenta tan viaturas lijeiru sira, kona-ba kombate inséndiu espesífiku, adekuadu ba kombate inséndiu, prontu sokorru lijeiru. Ami hola tan neen ou hitu ida, depende orsamentu. I sira-ne'e mak sira rekruta tan 48 efetivus para destaka iha fatin ne'ebé ke mensiona, hanesan postus ne'ebé ke presiza tebetebes para atu koloka. I ami moderniza fali ekipamentus, review fali ekipamentus ne'ebé ke agora aat ona, ne'ebé ke tuan ou ne'ebé ke antigu. Ami halo modernizasaun fila fali, bazeia ba orsamentu mak iha. I seguransa individuál ne'ebé ke ba pesoál sira hodi halo seguransa ba sira-nia an, hodi hasoru, hanesan ohin ita dehan, atu hasoru ema, salva ema nia vida, maibé tenke prepara ita-nia seguransa individuál. Entaun, ida-ne'e mak ami prevee iha orsamentu atu hola seguransa individuál sira-ne'e, hodi ba pesoál sira, hodi enfrenta riskus de dezastre sira-ne'e, hodi halo buska salvamentu, salva ema nia vida, ho proteje ema nia sasán sira, ho rikusoin. Oinsá ho ekipamentu sira ne'ebé bainhira akontese kazu ruma hanesan ai monu, rai halai ka ai monu iha dalan, ka ai monu hanehan ema nia uma. Ekipamentu sira-ne'e karik sufisiente hanesan atu tesi ai ne'e oinsá? Ekipamentu sira ne'ebé bele atende situasaun dezastre naturál sira. Quer dizer, bombeirus ninia papél, ninia servisu, nia preparadu, ninia ekipamentu limitadu, apropriadu duni ba dezastre nian. Hanesan ai monu, kada korpu ida, nia iha motosserra rua de'it. Nia motosserra rua ne'e, nia bem preparadu hodi hasoru saida. Karik iha desobstruções de vias, anin boot, ai monu. Ai monu mak taka dalan. Taka dalan, ne'e tuir loloos road service ninia servisu. Ligadu ba estrada, é road service ninian. Ai taka dalan, impede vias transportes públicas. Entaun la iha komunidade liu la di'ak. Ai taka dalan. Hein Obras Públikas, ninia burokrata sei halo prosesu aban ou bainrua mak sei bele responde. Se tempu sábadu, domingu, nia la bele responde. Entaun, ida-ne'e mak bombeiru halo intervensaun, sai ko'a ai ne'ebé ke impedimentu via tráfikus para ami tesi, ami muda de'it ba ninin. Para vias ne'e bele la'o fila fali, bele asesu fila fali, husi munisípiu ba kapitál ou kapitál mai munisípiu. Ida-ne'e ami-nia papél para fó apoiu komunidade. Fasilita komunidade labele toba iha kalan iha dalan ou hein impedimentu. Depois de ami fasilita ida-ne'e, Obras Públikas foin halo nia programa, nia mai nia hasai ai, ou nia tratór dudu, ou nia saneamentu sira mai halo limpeza, fó hanesan sira-nia papél. Ami-nian, desobstruções de vias, ami liga ba dezastres naturais, ai tun ona taka dalan, quer dizer que ne'ebá iha impedimentu. Tráfikus, transportes públikus labele liu. Entaun, liga iha ne'ebé de'it, bombeirus tenke to'o para hasai ai ne'e hodi asesu komunidade. Ne'e mak bombeirus ne'e proteje komunidade, povu. Ida-ne'e mak ninia papél. Agora, i mós bombeirus prepara hodi hein chamadas komunidade ruma kuandu ai boboot sira-ne'e monu, anin boot, ita bolu de desobstruções Ba ai-monu sa'e ema nia uma sira aat. Entaun, xamadas ne'e bombeirus mai para halo intervensaun. Intervensaun, hasai ai sira-ne'e, i bele halo rekuperasaun, husi diresaun dezastre ba para halo mitigasaun, oinsá bele foti dadus, halo fali apoiu umanitáriu ba sira. Ida-ne'e maka bombeirus ninia preventivamente hodi hein hodi halo resposta servisu sira akontese hanesan ne'e. Oinsá ita-boot sira-nia atendimentu ba komunidade, bainhira komunidade ida ninia uma atu hetan ameasa ai, ai boot besik uma ka, boot seluk ka, sira presiza kontaktu bombeirus. No kritéria saida maka komunidade ne'e tenke preenxe nune'e bombeirus bele fó atendimentu. Karik ita-boot sira fó atendimentu ba komunidade sira hodi tesi ai iha sira-nia uma hun ka, ne'e gratuita ka selu. Tanba durante ne'e ema barak, liuliu komunidade barak seidauk hatene kona-ba oinsá atu tesi ai ne'ebé atu hanehan komunidade sira-nia uma. Tanba sira dehan ita bolu bombeirus mai orsida ita selu. Oke, ida-ne'e hanesan ne'e. Bombeirus ne'e ekipa emerjénsia. Nia atu responde situasaun emerjénsia, ai-monu tiha ba ema nia uma. Akontesidas, ne'e para nia mai nia hasai ai hodi halo rekuperasaun. Dezastre, bombeirus ne'e para hasoru dezastres, kalamidades. Ai-monu tiha ona, mas ai ida hamriik, kategoria ida-ne'e, ai ida hamriik, ai ida hamriik ne'e ita liga ba meiu ambiente. Meiu ambiente ninia papél. Ai kuandu hamriik, atu hasai, nia atu tau ne'e meiu ambiente ninia papél. Sira maka bele fonis dehan ai ida-ne'e hasai ka la hasai. Ita kualkér labele dalan ba tesi ai. Ne'ebé ai ne'ebé ke ameasa iha nia uma, iha territóriu tomak ai ameasa ema nia uma. Ne'ebé bombeirus sei halo ida-ne'e de'it, ne'e ita-nia servisu emerjénsia la halo ona, ita tesi loos ai de'it. Dala ruma, ida ai hamriik ne'e ne'e, sira fila fali ba ita uma-na'in. Se ita hakiak ai ida iha ita-nia uma hun, ita tenke prezerva osan para hakiak ai ne'e ho didi'ak, ai ne'e naruk hanutu, labele halo ai ne'e husik hela to'o nia sai boot, nia ameasa fali ba ita. Entaun ne'e preokupasaun sei sala husi ita-na'in. Agora, tanba saida mak dala ruma sira ita bolu bombeirus mai keta halo selu karik. Dala ruma ida-ne'e ne'e, ita ko'alia uitoan tanba ami-nia papél atu tesi ai hamriik ne'e la iha. Foin daudauk ida-ne'e ne'e liga ba ita-na'in rasik. Ita tenke halo biaya, ita tenke halo orsamentu operasaun ba ai ida-ne'e. Tanba kustu ai ne'e boot. Agora ami bá ho ami-nia motosserra ida rua de'it atu responde emerjénsia ba apoiu ida-ne'e tiha. Motosserra ne'e aat tiha, emerjénsia mai labele saida. Tanba ida-ne'ebá servisu de apoiu à comunidade. Ita bele apoiu ou labele apoiu. Tuir ita bele. Se bombeirus dehan ita bele apoiu tiha, ita apoiu tiha. Se ita labele apoiu, ita tenke servisu hamutuk. Uma-na'in dehan sira maun sira bele. Dala ruma mai husu ami. Ami fó uitoan ami-nia papél, ami ajuda tiha. Tanba dehan atu monu loos ona ne'e, ne'e ita tenke bá. Prontu, ne'e dehan katak atu monu tiha ona, mas ami hein monu tiha lai mai bá, mas prontu, ne'e mai hatete ona dehan, atu nia hatene dehan ai atu monu. Atu bombeirus bá hasai ai ne'e. Mas ai kuandu hamriik hela de'it, maka toos hela ne'e tenke liu husi meiu ambiente, halo desizaun, bele tesi ka la tesi. Se bombeirus bá tesi, hetan prosesu husi meiu ambiente, bele bá tribunál. Hamate ai ida. Ida-ne'e mak ita tenke koloka servisu ne'e ida-idak nia dalan. Agora, hanesan foin daudauk ha'u atu esplika uitoan kona-ba ai ne'ebé ke iha dalan bombeirus bá hasai hotu-hotu komunidade haree tiha ona. Ida-ne'e desizaun ida husi Primeiru-Ministru. Primeiru-Ministru kuandu la'o haree ai ne'e hamriik hela estrada, Primeiru-Ministru bolu, "Komandante, mai agora ne'e. Haree ida-ne'e, ai ida-ne'e impede via transportes públicos. Ita-boot bele hasai ka lae?" Ha'u dehan, "Orden Sua Exelénsia, ami bele hasai. Mas rekursu ba ida-ne'e ami la to'o. Tanba ai estrada ligadu ba road service, Sua Exelénsia tenke integradu. Entaun road service tenke mai, se fiu liu husi okos, iha ai nia okos, na'in ba fiu ne'e EDTL. EDTL. EDTL tenke mai, ami integradu, lixu tun iha rai, sé mak bá halo, saneamentu. Ita-nia saneamentu. Entaun ami integradu, ami bele halo servisu ida ho efisiénsia, efikásia, i depois kustu ba ai ida-ne'e sé mak tenke suporta ami. Lojístika han, bee, motosserra, buat sira-ne'e ne'e, Primeiru-Ministru suporta. Ne'e mak ai sira boboot, ami hasai iha Dili laran. Ida-ne'e, se Primeiru-Ministru hola desizaun katak nia halo ekipa konjunta para Bele rezolve situasaun ne'e, bele fasilita komunidade asesu ho di'ak. Maibé komunidade balu haree dehan katak, oi, bombeiru bele tesi ai, la'ós. Bombeirus la tesi ai arbiru. Bombeirus ai monu tiha mak bá tesi. Dala ruma, iha ami-nia bombeirus ne'ebé ke servisu fora de hora. Nia bombeirus tanba nia tékniku profisionál. Nia fora de servisu, nia sai ba liur, ema bele bolu nia dehan maun bele tesi ne'e. Tesi. Ita tenke selu nia, tanba nia fora de servisu. Mas bombeirus la haruka husu osan. Karik ke tesi ai ruma, tesi ita-nia ai ruma, ita koopera hamutuk. Saida mak ita bele presiza halo iha ne'ebá. Porque tesi ai, korrente tenke aat, motosserra tenke aat, gazolina tenke iha, óleu tenke iha, bee hemu ba pesoál, han ba pesoál, kustu boot. Portantu, ita atu halo operasaun ida tenke halo orsamentu. Orsamentu operasaun. Durante oras hira, durante loron hira. Durante operasaun ne'ebé ke ami halo ai iha Dili laran ne'ebé ko'a-ko'a, hanesan komunidade haree, orden diretu husi Primeiru-Ministru, kustu ne'e Primeiru-Ministru nian. Ne'e mak ami halo respostas. I agora daudaun, kona-ba ai ameasa, ha'u dehan tan dala ida tan, komunidade tenke iha konsiente, ai ne'ebé ke ita-nia uma, hasai osan, bolu netik be, nia seidauk boot, bolu ema la barak ida, selu 10 dólares, 20 dólares, hanutu halo ki'ik tiha para nia labele aas sai ameasa ba ita. Agora derrepente dukur haluha tiha, boot tiha, mai iha bombeirus mak bá, dala ruma bombeirus bele responde, dala ruma bombeirus la iha meius, ida-ne'e maka. Tanba kestaun tempu, antes atu ita termina, komandante bele esplika uitoan kona-ba diviza bombeirus nian. Husi, hanesan ema, oras ne'e ema balun ladún komprende kona-ba diviza bombeirus nian, karik komandante bele esplika uitoan. Quer dizer, diviza bombeirus ninian, kuadru komandus, hanesan komandante, nivel diretór nasionál sira, haat. Haat. Agora, ne'e ami sei liga ba nivel lei funsaun públika ninian. Agora, ami iha lei orgánika ne'ebé seidauk aprova para atu halo definisaun loloos atu koloka tan diviza. Tuir ami-nia estatutu ne'ebé ke preparadu agora. Ne'ebé agora kona-ba diviza komandante sira-ne'e, kada korpu CV sira-ne'e ho nivel kapitaun. Besi-tolu, sira iha tolu. Tolu. I nivel komandu superiór mak haat ne'e. Sira-ne'e besi-ida ho rua sira-ne'e? Ne'e iha xefe brigada sira-ne'e. Xefe seksaun, xefe pelotões, sira iha ida-ne'e. Agora tun fali pesoál sira, sira hanesan iha mós kinur-rua, iha kinur-ida, iha furiel, iha sarjentu. Ya, ne'ebé ami semi-militár uitoan, ami-nia diviza ne'e halai ba iha nivel fali. Ne'e duni ami agora atu hein be rejime espesiál oinsá bele ami koloka ami-nia galeões sira-ne'e ba iha ami-nia kargu sira-ne'e. Dala ida tan, obrigadu ba Diretór Nasionál Bombeirus Timor-Leste, Señór Aníbal Paulo de Oliveira Maia, tanba halo ona esplikasaun kona-ba knaar no responsabilidade bombeirus nian hodi fó atendimentu ba kazu inséndiu sira no mós dezastre naturál sira bainhira akontese dezastre naturál iha Timor-Leste. Tanba ne'e lori ekipa ne'ebé servisu ba programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin, ha'u Agapito dos Santos, hato'o loron di'ak i adeus.